wenn man die verschiedenen Glückstabellen, Indikatoren, die besten Listen der glücklichsten Länder nebeneinander hält, dann entspricht das nicht unbedingt der Tabelle, die aufgestellt wird für die Länder, in denen das Wachstum am höchsten ist. Der statistische Durchschnitt ist vielleicht der, dass man in Frankreich glücklicher ist als in Deutschland, und zwar deswegen, weil der Wert der Gleichheit, der Gerechtigkeit ganz entscheidend ist für das Glücksempfinden. Und Frankreich ist zweifellos eine egalitärere Gesellschaft als Deutschland. Le bonheur, c'est une qualité de présence et d'intensité à la vie. Et par conséquent, ça n'est pas un capital que l'on cherche à conquérir et que l'on a peur ensuite de perdre. Es gibt sicher viele verschiedene Formen des Glücks. Es gibt das Einzelglück, dass man etwas gewinnt, dass man Erfolg hat, dass man sich gut fühlt aufgrund von Hormonen oder chemisch induziert. Es gibt das Glück der Beziehung, es gibt das Glück, es gibt ein größeres Glück, das Lebensglück, die Lebenszufriedenheit. La question du bonheur est une question qui est présente dans toute l'histoire des civilisations. Toutes les grandes traditions de sagesse, toutes les traditions spirituelles ont posé la question de la quête du bonheur. On peut presque dire que paradoxalement, ce sont nos sociétés qui ont moins posé, notamment après la Seconde Guerre mondiale, la question du bonheur, parce qu'elles ont identifié la question du Bonheur à la question de la croissance matérielle. Es gibt natürlich sehr viel Literatur gegenwärtig zum Thema Glück und zum Thema gutes Leben. Das hängt mit zwei Dingen zusammen. Zum einen die klassischen Glücksversprechen, ich denke vor allem an Ideologien, den Kommunismus, und die Religion haben an Attraktivität verloren. Quand on parle du mot mesure, on parle d'une quantification, alors que quand on parle du bonheur, on parle d'une qualité. Die Methoden, das Glück zu messen, sind sehr verschieden und auch widersprüchlich teilweise. Es kommt darauf an, welche Parameter man annimmt, ob man von materiellen Grundlagen ausgeht oder von der Gesundheit oder ob man die Befindlichkeit der Leute erfragt. Vouloir à tout prix tout mesurer et notamment mesurer le bonheur, c'est un indice de mal-être de nos propres sociétés. Plus nos sociétés sont dans la démesure, des mesures écologiques, des mesures des inégalités sociales, des mesures financières, et plus elles sont obsédées par la mesure. J'aime bien le proverbe qui dit l'argent ne fait pas le bonheur, virgule, seuls les riches le savent. Wenn ich ein bestimmtes Gehalt habe, habe ich bestimmte Möglichkeiten und das es erhöht meine Lebenszufriedenheit. Wir wissen aber auch, dass es eine Grenze gibt. L'obsession de l'argent finit par détruire l'environnement écologique, parce que tout ce qui va être bon pour faire du profit, même si on doit détruire nos écosystèmes, va être utilisé, et va finir par être contradictoire aussi avec le vivre ensemble, parce qu'il va générer de telles inégalités sociales, comme aujourd'hui, qu'à ce moment-là, c'est le vivre ensemble d'une société qui se trouve atteint. Dans la croissance matérielle, il y a des éléments qui sont parfaitement utiles et positifs et qui vont aider à d'autres formes de croissance dans le domaine éducatif, dans le domaine de la santé, dans le domaine spirituel. Es gab allerdings schon seit 1972 Versuche, das Wirtschaftswachstum in Frage zu stellen. Man erinnert sich an den berühmten Bericht an den Club of Rome, die Grenzen des Wachstums. Die grundsätzliche Feststellung von damals gilt noch heute: In einer endlichen Welt kann es kein unendliches Wachstum geben. Vous pouvez avoir, au nom de la croissance matérielle, une quête éperdue de productivité, de croissance et de vitesse qui se traduit par un stress et une souffrance au travail, tel que vous avez des personnes qui vont finir par se suicider sur leur lieu de travail. Ich denke, der Effekt in Deutschland, wahrscheinlich auch in Frankreich, ist zum Beispiel, dass viele Leute jetzt am sogenannten Burnout leiden.
Und das hängt zusammen mit Beobachtungen auch von Soziologen, zum Beispiel Harald Welzer, der eben zeigt, wie wir alle auf Durchlauf gestellt sind. Das heißt, wir müssen immer wieder den nächsten besseren Zustand anstreben. Ce qu'on appelle croissance aujourd'hui en termes économiques, c'est une croissance très particulière qui est la croissance du produit intérieur brut. Dans le PIB, vous avez des choses très différentes qui sont mélangées parce que précisément, on ne s'intéresse qu'à des flux monétaires. Donc vous avez un certain nombre d'activités qui sont des activités dangereuses ou nuisibles, mais qui vont être comptées positivement dans le PIB. Un accident de la route, pour donner un exemple simple, la valeur ajoutée du garagiste, de la dépanneuse, du tôlier, du carrossier, tous ces éléments-là vont être cotés positivement dans le PIB. Das betrifft natürlich die ganze Glücksdiskussion, dass das Bruttosozialprodukt alleine nicht mehr ausreicht, um zu sagen, ob ein Volk, eine Gruppe oder Menschen glücklich sind, sondern es kommen andere Faktoren hinzu. Und da gehören menschliche Beziehungen dazu, eine funktionierende Gemeinschaft, eine geringe Kriminalität und so weiter und so weiter. Und die kann man einfach nicht mehr durch das BIP erklären. Nous avons besoin d'un certain nombre d'indicateurs d'alerte, et notamment d'indicateurs d'alerte dans deux grands domaines, qui est le domaine écologique et le domaine social. Man müsste eben in einem Wirtschaftswachstum auch einbeziehen, was an Nachhaltigkeit zum Beispiel da ist. Das heißt, ob Produkte wieder verwendbar sind, den ökologischen Fußabdruck, wie es so schön heißt, also welche Auswirkungen haben bestimmte Produkte auf die Gesellschaft, auch auf die Gesundheit. Les indicateurs sont des choix de société. Et donc la première question à poser, elle est à poser dans le débat démocratique, c'est la question quelle direction voulez-vous prendre? Et des indicateurs alternatifs, on ne peut pas les élaborer en chambre uniquement avec des économistes et des statisticiens, ils doivent relever d'un débat démocratique. Ich vermisse in der Politik eine Diskussion über Wachstum und über diesen Fetischwachstum. Das finde ich ist das Entscheidende. Solange diese Diskussion nicht anfängt, können wir gar nicht weiterreden. Natürlich hat auch die Bundesregierung eine Kommission wie die britische Regierung, die sich mit Befindlichkeit und Glücksfragen beschäftigen, aber die müssen viel stärker gehört werden. La première responsabilité du politique et du politique démocratique, c'est justement d'organiser la délibération sur des choix de société, donc le lien entre les orientations écologiques, les orientations sociales et le fait que les orientations économiques et monétaires n'ont de sens que s'ils ne sont pas contradictoires avec la soutenabilité écologique et la justice sociale, voilà le politique démocratique dont nous avons besoin. Ich denke aber, dass Politik am Ende nur einen Rahmen geben kann und nicht irgendwie eine glückliche Welt vorschlagen kann, denn das führt dann in Utopien, die dann später zu Dystopien werden, also wie in Aldous Huxley, Schöne neue Welt oder Orwell. Da stehen am Anfang auch solche Vorstellungen, wie machen wir die Menschen glücklich. Also wenn das konkrete Glück erzeugt wird durch staatliche Hilfe, dann führt es meines Erachtens in totalitäre Regime.